A mandar un saludito. Ahí está. Un saludito a la familia Rodríguez. Es que la temperatura está bien fría. Mire los relojes. Mira el reloj. Mira el reloj de la estufa. Ah, El reloj de la estufa. está fuerte. Este video. Mira para adentro, completo. Lo lindo es que ella te sigue las instrucciones, como tú le dices. Completo, sigue completo para adentro. Sí, vamos a vomitar. No. No, pues hay que hacer cosquillas y hacer estornudes.